Чӑваш Енри больницӑсене ҫӗнӗ санитари машинисемпе тивӗҫтернӗ. 53 медицина автомобильне республикӑри сиплев ҫурчӗсене ҫитернӗ те ӗнтӗ. Ҫӗнӗ транспорта республика бюджетӗнчен туянса панӑ пӗтӗмӗшле 40 миллион тенке яхӑн укҫа уйӑрнӑ. Машинсене васкавлӑ пулӑшу кӳме, ватӑ ҫынсене диспансеризацисемпе тӗрӗслевсене илсе ҫитерме усӑ кураҫҫӗ. Ҫӗнӗ транспортпа тухтӑрсем чирлисене тӳлевсӗр эмелсем те частарах тивӗҫтерме пултараҫҫӗ. 17 машинӑна Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкар тата Канаш больницисене панӑ. Тепӗр 39-шне районти сиплев ҫурчӗсене ҫитернӗ. Ҫав шутран икӗ санитари техникине Патӑрьел районӗнчи тӗп больницӑна кӳрсе килнӗ. Питӗ комфортлӑ условисем унта носилка та пур, выртакан больнойсене, выртакан чирлӗ ҫынсене те транспортировать тума пулать. Ку пек пулӑм пирӗн та пирӗн учрежденире тахҫантанпах пулман тепӗр юлашки ҫӗнӗ машина 2012 ҫулта илнӗччӗ. Ҫавӑнпа та машинӑсем юхӑнса кайнӑ, а ҫапах та паян медицина ӗҫченӗсем те лайӑх условисемпе ӗҫлесси, пациентсене те лайӑх условисемпе транспортировать тӑвасси питӗ кирлӗ япала тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ку машинӑсем медицина учрежденине килни та питӗ пысӑк парне пулчӗ теҫҫӗ. Эпир вӗсен вӑл машинӑсене паян ГАИ уйрӑмӗсенчен ГИБДД уйрӑмӗнче регистрацине тытӑнтӑмӑр. Юлашки вӑхӑтра вӗсем ӗҫе тухса Шупашкара та анализсем илсе каймалла. Унта ватӑ ҫынсене диспансеризацине илсе килмелле. Ҫавӑн пекех неотложно пулӑшу пама пирӗн медицина работникӗсен ҫитмелле. Ҫавӑнпа та ку машинӑсем тахҫантанпах кӗтнӗ.